Катановтың Адының национальный гимназияның искусство школызында пазы қуған танығылық тоғазық ертпірді. Мұнды республиканы саблық артизі пазы үгірічізі Евгений Улугбашевтың чатқынға үгірдігінің салтыры бұрынғыдың пүнкі күнге кері тіп накендізі чоналына сығарылған. Анна Чаячы кізі сығарырға пазы темнерге. Чаячылар тұрызының книга издательствозының тоғынжылары өткін хабыс бергенер. Ақшыны тізің республиканың культура министерствозы берген. Аныңарда накенді 206 тон тираштығы сықпырды. Көршім жатқының бісің асқынық өнепшілерім. Хом бісің тиліпші, хом бісің неме қолғыны неме музыкальный школдырды амы өнепшілер. Чатқын ол бісің өн қадегі тілі қабылды, аны неме как специалист ол мне апарсы мінділі школ сүкізді. Анары пен болған неме алғаныр, шоқтанды пасқы школдыр ол неме таран. Анар бұл сборникте пас барған басқа школ искусствларды, музыкант школдарды, басқа неме центр культурларды, дом неме палыр жатқанның айғысқыныр. Автор кендігі материалларына 2010 жылдық че пастан, че оларны сығарырға сөйгілі темніпіскен. Пост сүті табырға чоғынжақ ағырық тарып чытқаны полс берген тіп қормачылынша автор. Мұнда аның пост пьесалары паза республикадағы саблы композиторларына тоқыстары ноталарға салып барғанар. Саблық артисті пазы үгірічіні На Чаячы тоғызның алқыстерға культура министрі филармонияның тоғынжылары чатқын ечеткін ұстары пазы ағбындағы музыка школларының колледждерінің үгірічілер келпірғынар. Оларға Евгений Александровичтің үгірідігі керчеткін на методикызын чатқының на өнін естергі тың жапсық болған. Балдар қынық болсын дейді. Мен мында басталған пьеса үндөзік. Анар бастап бір ойнаушы, екінші ойнаушы, аның прайз ойнаушылар. Анар амғы тұсы балдарға қынық болған наңдайлар екері керек. Қайды та, ну, қызы сақшы, мұны мұндар дек немелер, скарығы орқылар керек, анды тақпы қарызынды. Неме ойнашқын арызынды. Пысың шатқын олар базы хузы инструменттер ойнашқылар кемді түрдің, хомстың, ұқтың. Анар ол базы жылға ол прай тирілдір, кирілдір. Но үйін болғыр пысың шатқын. Бүйінгі күнді шатқының көн кирілдір, екі көріс бір. Бастағызы алықтығыны мұқтырны ұзыр кейбір, екіншізі наңдайның ойнер. Евгений Александровичтің үгірічі тоғызы чатқынға қоза инструменттер керіп, аймақ оңдайының қағырына көстіпче. Искусство школызында 5 жыл үгірінчіткін олғыныр, көк инструменттерінің сала алғым ойны пілерге керектер. Аның арда Начиндінің авторы түрчудың пазы бір кенді сығарып зырғып пөкітче. Анзына үгірічінің Чаячы тоғызы көстіпче. Альберт Коломаев, Евгений Чаптыков хабарларға.